Thaum lub sij hawm ntawd Ntxoov Yias kuj yog ib tug txiv zej txiv zos los yog ib tug toj xeem hais plaub hais ntug. Nws kuj yog ib tug txawj txawj neeb txawj txawj khawv koob, thiab yog ib tug saib xyuas tag nrho cov pej xeem nyob rau hauv lawv lub zos hauv. Nws kuj tsa ib ob tug kwv tij Hmoob laus los ua cov txiv zej txiv zos saib xyuas cov kwv tij pej xeem thaum lub sij hawm nws tsis nyob uas nws tawm sab nraud lawm. Ntxoov Yias kuj yog ib tug neeg muaj cuab muaj yig ua neej xws li luag tej thiab. Tab sis thaum lub sij hawm nws laus heev muaj hnub nyoog lawm, ces nws kuj ho tawm sab nraud mus pab kwv tij neej tsa Hmoob leej twg raug kev txom nyem. Ces nws mus lawm li tsheej li ib ob lub hlis nws mam li ncig rov qab los txog vaj txog tsev ib zaug xwb. Yog li no, nyob rau hauv lawv lub zos hauv thaum lub sij hawm Ntxoov Yias tsis nyob lawm, ces txawm muaj ob tug yawm yij yawm dab kiag yeej tsis yog lawm leej twg li. Ces muaj ib hnub ces tus dab laug tuaj mus saib tus yawm yij, ces tuaj nyob nyob pw tau ib ob hmos tus dab laug yuav rov qab mus tsev, ces ua cas tus yawm yij cov nyiaj cia li ploj lawm no na. Ces ub yeej tsis muaj leej twg li, tsuas yog tus dab laug thiaj li tuaj saib tus yawm yij tau ib ob hnub ntawd xwb. Mas cov nyiaj ploj no mas yuav tsum yog tus dab laug nyiag lawm xwb ntag. Ob tug yawm yij yawm dab no sib liam li no ntag na. Ces thiaj li nrov mus txog txiv zej txiv zos, mus txog rau cov coj noj coj ua. Yog li no lawv thiaj li tuaj sib hais rooj plaub no, ces thiaj li tias ub tam sim no hlob Ntxoov Yias tsis nyob lawm, nws tawm sab nraud lawm mas ntshe yuav ntev nws mam rov qab los. Tsis pom qab yuav ua li cas lawm ces cia ua li no, yog peb hais tau li cas neb yuav li ntawd no ces peb thiaj li paub nrog neb hais xwb, ho yog hais tias peb hais tag neb tsis yuav, ces saib neb puas yuav muab neb rooj plaub no ncua lawm hnub hlob Ntxoov Yias los txog, nws mam li nrog neb txiav txim. Ces ob tug yawm yij yawm dab ntawd thiaj li tias tsis tau, tej teeb meem no tshwm sim hnub no ces muab hais kom tag hnub no xwb, yeej tsis tos li. Yog li no tus txiv zos thiaj li hais tias koj tus ua yawm yij los koj yeej liam hais tias dab laug nyiag koj cov nyiaj lawm, ho koj tus ua dab laug los koj yeej tsis lees, koj yeej tsa tes tau rau saum lub ntuj hais tias koj tsis tau nyiag yawm yij cov nyiaj. Yog li no peb yuav ua dej dab rau neb haus, peb sawv daws ua pov thawj tim khawv nrog neb haus thiab, seb neb puas yuav qhov no. Ces tus yawm yij thiaj li tias kav tsij ua li nej txawj ntag. Yog tus dab laug no yeej muab kuv cov nyiaj nws tsis lees, saib nws puas ntshai tuag xwb. Ces tus dab laug los yeej khav twv ntxhias hais tias yeej meem ua li nej txawj thiab ntag. Kuv tus no yeej tsis tau nyiag cov nyiaj no mas kuv yeej tsis ntshai, tsa tes tau rau saum lub ntuj. Yog li no ob peb tug txiv zej txiv zos tsis pom qab yuav ua li cas, muab lub tswv yim no los nkawd kuj txaus siab ua li ntawd. Ces thiaj li ua tau ib tais dej dab hlawv xyab hlawv ntawv foom tsawm 100 tsav yam. Ces thiaj li muab rau ob tug yawm yij yawm dab ntawd ib leeg haus ib pas dej dab, thiab peb tug txiv zej txiv zos ntawd los yeej nrog ob tug yawm yij yawm dab no haus cov dej dab no ua pov thawj ua tim khawv thiab. Thiaj li hais rau sawv daws hais tias peb haus cov dej dab no mas yuav muaj ploj muaj tuag, yog leej twg tsis ncaj tsis ncees, tsis dawb tsis huv, mas txhob muaj kev tu siab tom qab nawb. Ces thaum lawv haus tag cov dej dab no tiag lauj, tau plaub tsib hnub tom qab xwb, ua cas tus dab laug tuag kiag ua ntej. Hnub tom qab kiag xwb tus yawm yij tuag kiag lawv qab. Ob peb hnub tom qab ntxiv xwb peb tug txiv zej txiv zos no tuag sib law sib liag ntag. Ces ua cas cia li lam ua rau lawv tuag sib law liag li no. Ces tau ob peb hnub tom qab uas muab cov neeg no coj mus faus tag xwb ces Ntxoov Yias los txog ntua rau hauv zos. Ces Ntxoov Yias tus poj niam thiaj li tias koj txiv, koj mus lawm ntev ntev koj tsis los sai, es muaj ib qho teeb meem nyob hauv peb zos no, ob tug yawm yij yawm dab nkawd tau sib foob, sawv daws tau ua dej dab haus, mas cov neeg no cia li tuag sib law sib liag, plaub tsib hnub no xwb lawv tuag tag nrho. Nyuam qhuav muab lawv coj mus faus tau ob peb hnub no xwb ces koj los txog no. Ces Ntxoov Yias thiaj li tias ua cas tej teeb meem no zoo li cas tiag, ua cas yuav ua rau lawv tuag sai npaum li no? Ces Ntxoov Yias tus poj niam thiaj li hais tias koj txiv, tej teeb meem no ces yog ob tug yawm yij yawm dab, tus dab laug nyiag tus yawm yij nyiaj es nkawd sib liam sib foob li no. Ces cov txiv zej txiv zos cia li tsis pom qab ua li cas ces txawm cia li ua dej dab rau lawv sawv daws haus xwb tiag. Ces lawv cia li tuag sib law sib liag plaub tsib hnub no ces lawv cia li tuag tag nrho xwb. Ces Ntxoov Yias thiaj li tias, Ub, tej teeb meem me tag npaum li no es ua cas cia li lam yuav ua dej dab rau sawv daws haus ua dab tsi mas? Tsis ua tiag tos kuv los txog mam li hais mas ua cas yuav maj ua luaj li? Twb tsis yog ib qho teeb meem dab tsi ne, yeej muab ncua tau kawg ua cas tsis ua siab ntev tos yuav ua li no? Yog li no tsis pom qab yuav ua li cas sawv daws kuj tuag tag lawm ces Ntxoov Yias kuj rov qab los txog vaj txog tsev, los nrog tej poj niam tej tub tej nyab lawv rov qab mus ua teb. Ces mus ua teb ib hnub tav su nrig yuav txog lub caij noj su, Ces Ntxoov Yias thiaj li hais tias, Koj niam, mus saib seb puas tau npaj su peb mus noj su. Ces Ntxoov Yias tus poj niam thiab cov tub cov nyab lawv txawm mus npaj tau su ces thiaj li hais tias, Txiv, peb npaj tau su lawm los mus noj mov noj su tso. Ces Ntxoov Yias thiaj li hais rau lawv tias, Nej mus noj ua ntej, kuv mus plob sab tim ntug zoov tid tso kuv mam los. Ces cov niam tub txawm mus rau tom lub tsev teb mus noj su lawm. Ces Ntxoov Yias thiaj li mus rau tim ntug teb, mas lawv nyob tom lub tsev teb no, daim teb yeej do do tag kev ces ntsia ntsoov no rau tim ntug teb mas Ntxoov Yias mas piav ua tes ua taw, cuag li yuav nrog leej twg sib ntaus, cuag li yuav nrog leej twg ua ib rooj plaub li ntag, tab sis mas ua cas tsis pom neeg li. Pom Ntxoov Yias tib leeg ua tes ua taw yoj teg yim taw tim ntug teb tid xwb. Ab, ua cas txiv twb tias txiv mus plob sab no ua cas txiv mus ua tib tug neeg zoo li ntawd tid ne? Ces ib pliag ntawd Ntxoov Yias mam li los mus nrog cov niam tub noj su rau tim lub tsev teb, ces tus tub thiaj li hais tias, Txiv, ua cas puag ta koj lam ua tib tug neeg zoo li cas puag tim ntug teb tias yog muaj xwm dab tsi na? Ces Ntxoov Yias thiaj li hais rau tus tub tias, Ub, me tub, muaj ib pab neeg los hais rau kuv hais tias ob tug yawm yij yawm dab uas nkawd tau sib foob sib liam hais tias tus dab laug nyiag cov nyiaj thiab peb tug txiv zos uas lawv tau ua dej dab haus es lawv tuag tag ntawd lawm, mas lawv qhov teeb meem qhov plaub ntug no nrov mus txog rau sab nruab yeeb, yog lawv yeej tsis txaus siab hais tsis tiav li. Yog li no lawv thiaj li muab tsib tug neeg no coj mus rau sab nruab yeeb tag lawm, es yuav kom kuv cia li mus nrog lawv txiav txim rooj plaub no nyob rau sab nruab yeeb xwb. Yog li no kuv npau taws heev li, kuv thiaj li tias ua cas lawv yuav maj coj cov neeg no mus tag npaum li es tsis cia kuv los txog tso kuv mam li ua tus txiav txim xwb. Tam sim no kuv yeej coj tsis tau kuv cov neeg rov qab los lawm, txawm yog kuv yuav mus hais rooj plaub no yeej los cov neeg los tsis tau lawm, rau qhov lawv lub cev tsis zoo lawm. Yog li no kuv thiaj li npau taws heev, kuv thiaj li nrog lawv sib cav sib ceg muaj ceem heev li nej tsis paub. Ob peb hnub tom ntej no xwb ces lawv yuav tso ob tug neeg tuaj coj kuv mus. Kuv paub hais tias kuv yuav pab tsis tau kuv cov neeg lawm, tab sis kuv mus mloog saib lawv txiav txim li cas. Ces hnub ntawd lawv sawv daws noj mov tag, lawv ua teb ib hnub tsaus ntuj, ces lawv rov qab los tsev lawm. Ces nyob rau ib lub zos mus ib nyuag ncua kev deb li ib tav su kev, ces txawm muaj ib tug nyuag tub ntsuag, muaj txiv xwb tsis muaj niam lawm. Ces los nag xuj xuav ces nws txawm ev ib lub nyuag kawm mus hlais zaub nees los pub tus txiv nees no. Ces nws txiv txawm kom nws mus hlais zaub nees los pub tus txiv nees. Yog li no tus tub ntsuag nyob rau lub zos tod ces nws txawm mus hlais zaub nees, hlais nyo hau nyes, hlais khuj khuav ces ua cas txawm hnov zoo ua li leej twg tham tham lus ne. Ces nws txawm khoov hlais hlais cov zaub nees thiab nws ho ib nyuag tig mus saib ua cas ob tug poj ntxoog me me ho plaub hau ntev ntev tab tom los sib tham nyuj nyem los ces nws tig kiag mus pom ces ua yuj, nws cia li looj hlias tam sim ntawd. Xyov yog ntshai dhau lawm los xyov yog poj ntxoog muab nws mooj tam sim ntawd li lawm na. Ces nws cia li tsis nco qab hlias vau hlo ntawd ces nws hnov ces ob tug poj ntxoog los rub kiag nws sab tes, Sawv los nrog wb mus, wb coj koj mus saib peb yawg. Ces thaum ntawd ces nws cia li ua niag neeg tsis paub dab tsi li lawm ces ob tug poj ntxoog cia li coj nws lawm lauj. Coj nws mus ces mus mus tau ib ob hnub ntawd ces lawv tuaj mus nrhiav tsis tau lauj. Poj ntxoog coj nws mus nyob rau puag tom ib txoj kev ces txawm muaj ib tsob ntoo. Ces ob tug poj ntxoog tias, Koj nyob twj ywm no ib ntsis wb mam los coj koj na. Ces ob tug poj ntxoog txawm mus ces nws cia li nyob tib tug ruam ruam tsis paub dab tsi tsis paub ntab ntws qhov twg ces cia li nyob tib pob ntawd. Ces thaum Ntxoov Yias lawv rov qab los txog nram tsev ces Ntxoov Yias kuj ntxhov ntxhov siab, rau qhov tias tsib tug neeg ntawd lawv tuag tag lawm. Yog lawv rooj plaub rooj ntug no sib foob hnyav dhau hwv mus txog rau sab nruab yeeb, yog li ntawd cov neeg nyob rau sab nruab yeeb, vim hais tias lawv tau ua dej dab haus lawm, ces rooj plaub rooj ntug no mas yuav tsum tau mus xaus rau sab nruab yeeb xwb no na. Yog li ntawd cov neeg nyob rau sab nruab yeeb thiaj li tuaj muab lawv coj mus hais plaub hais ntug rau sab nruab yeeb tag lawm. Tab sis lawv cov cev nyob rau saum yaj ceeb no ces neeg tsis paub ces neeg twb muab ua dab ua qhua muab coj mus faus tag lawm. Ces Ntxoov Yias ntxhov ntxhov siab tau ib ob hnub ntawd ces Ntxoov Yias thiaj li hais rau nws tus poj niam thiab tus tub hais tias, Hais li no rau nej na, yog hais tias kuv mus no mas ntshe kuv yuav mus ntev li ob rau peb hnub kuv mam los. Es nej nyob hauv vaj hauv tsev los nej saib vaj saib tsev kom zoo zoo, kuv mus li ob peb hnub xwb ces kuv los lawm. Ces hnub tom qab ntawd Ntxoov Yias ntxhov ntxhov siab tag kev ces nws thiaj li hais rau nws tus poj niam hais tias, Ab koj niam, muab koj qais plaub hau los rho ob peb txoj plaub hau khi kuv tus ntiv tes rwg qab. Thaum lub sij hawm kuv mus mas kuv kuj mus txog, tab sis thaum kuv rov qab los kuv thiaj li los txog thiaj li tsis yuam kev os. Ces Ntxoov Yias tus poj niam thiaj li rub kiag qais plaub hau coj los rho kiag tau peb txoj plaub hau, coj los khi rig tsuag tsuag rau Ntxoov Yias tus ntiv tes rwg qab. Ces nyob nyob yuav tsaus ntuj ces Ntxoov Yias thiaj li tias, Koj niam, ua ib qho hmo rau kuv noj, tsam ib ntsis lawv tuaj ces kuv yuav maj mus tsam tsis tau noj hmo. Ces Ntxoov Yias tus poj niam thiaj li mus ua tsuag tsuag tau ib qho hmo rau Ntxoov Yias noj tsuag tsuag tag nrho. Nyuam qhuav nkag kiag rau hauv txaj tab tom mus muab nws lub tsho loj coj los hnav hnav, ces ua cas txawm sim hnov khob khob qhov rooj. Ces Ntxoov Yias tus tub thiaj li mus qhib kiag ua cas ob tug txiv neej yawg hnav khaub ncaws dub ho sab nraum zoov ces twb tsaus tsaus ntuj lawm. Ces tus tub thiaj li tias, Txiv, lawv tuaj txog lawm sub lauj. Ces Ntxoov Yias thiaj li tias, Me tub, kom lawv tos tib pliag kuv hnav tsho tso. Ces Ntxoov Yias thiaj li hnav tsuag tsuag nws lub tsho loj thiab nqa kiag nws rab ntaj tawm plaws hauv txaj los mus. Tab tom yuav tshais ruam hla ntawm lub taw rooj ntawd rau sab nraum zoov, ua cas nws lub cev cia li vau nrov voog rov qab ces tus tub thiaj li txheem nkaus nws lub cev. Ces muab lub qhov rooj qos kiag rau ces muab Ntxoov Yias lub cev nqa coj rov qab los pw rau hauv txaj no zoo zoo tag kev. Ces thaum Ntxoov Yias nrog ob tug neeg ntawd mus rau sab nruab yeeb mas tshav ntuj nrig lawm li. Ces lawv mus txog rau ib lub zos kuj muaj neeg nyob nplawg ntias qab kev qaum kev, tej vaj tse kuj nyob npog lwb luas, kuj muaj tab laj raws ob sab ntug kev thiab. Ces zoo nkaus li lawv kuj mus tau ntev ntev ib hnub ces Ntxoov Yias txawm tshaib tshaib plab no na. Ces ua cas peb tuaj tau ib hnub no tshaib plab tag npaum ces xuas zog nws tej hnab ris hnab tsho ua cas kuv tsis nqa ib kis nyiaj li. Ua cas yuav maj tag npaum li kuv tsis nco qab nqa nyiaj li lawm. Yog li no ob tug tub uas coj Ntxoov Yias mus ntawd thiaj li tias, Ub, txiv hlob, koj txhob nyuaj siab, wb twb nqa nyiaj thiab. Yog tshaib plab los peb noj me ntsis su tso peb mam li mus mas. Ces ob tug tub ntawd thiaj li muaj ib tug nws muab tau ob kis nyiaj rau Ntxoov Yias. Ces lawv thiaj li yuav me ntsis su lawv noj tag ces Ntxoov Yias thiaj tias, Me tub, koj txhob nyuaj siab, kuv rov qab los mus txog tsev kuv mam li them koj na. Ces lawv txawm mus, ces lawv mus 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 txog rau ntawm ib lub nroog loj heev lauj. Ces thaum lawv nkag mus txog rau hauv lub nroog hauv, ces mus txog rau tus tswv zos ntawd ces lawv mus nkag rau hauv cov tsev hauv mas tsis paub tias yog ib co tsev kaw neeg, kaw tsiaj los muaj, kaw dab los muaj, kaw neeg los muaj, kaw tej co uas yus tsis tau pom dua saum neej no tsis tau pom dua los muaj, ho tej yam txawv txawv mas ib kem no mas kaw ib hom, ib kem no mas kaw ib hom ces saib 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 nws mus txog rau puag tom hoob kawg nkaus ces ua cas Ntxoov Yias tsib tug neeg, ob tug yawm yij yawm dab thiab peb tug tswv zos nyob tod. Ces ub, lawv nyob tib co txom txom nyem ho quaj tas zog xwb. Ces lawv thiaj tias, Ub, txiv hlob, koj tuaj txog lawm ces hais seb peb puas yuav tau rov qab lauj? Ces Ntxoov Yias quaj quaj, Ntxoov Yias thiaj tias, Ua cas nej yuav tsis txawj ua, nej yuav ua los mus txog rau qhov no? Kuv tsis paub xyov kuv puas yuav pab tau nej na, tab sis cia lawv txiav txim seb zoo li cas. Ces nyob nyob txog hnub lawv yuav hais rooj plaub ntawd ces lawv thiaj li hu Ntxoov Yias mus thiaj li tias, Ub, txiv hlob, koj yog lawv tus txiv zej txiv zos, koj yog lawv tus coj, peb hu koj tuaj txog lawm ces seb koj yuav txiav txim li cas. Ces Ntxoov Yias thiaj li tias, Nyob rau saum neej mas kuv yog lawv tus coj, kuv paub nrog lawv txiav txim. Tiam sis tej teeb meem no lawv ua siab ntev tos tsis tau kuv, ces lawv twb xub hu nej lawm. Yog li no hnub no nej twb coj lawv los txog rau sab nruab yeeb no lawm. Nej txiav txim li cas kuv yuav li ntawd, nyaj kuv cov neeg yuav tsis tu siab. Txawm rooj plaub no kuv yuav hais yeej thiab hais tsis yeej los kuv yuav coj tsis tau kuv cov neeg rov qab nrog kuv mus lawm, rau qhov lawv lub cev saum yaj ceeb tsis nyob lawm, tsis zoo li qub lawm. Yog li no lawv twb txaus siab cia rooj plaub no rau nej hais nyob rau nej sab nruab yeeb no lawm. Nej txiav txim siab li cas kuv txaus siab li ntawd thiab kuv cov neeg yuav tsis tu siab, hais li no rau nej paub. Ces tus txiav txim thiaj li hais tias, tus neeg ncaj ncees dawb huv ces peb yuav muab tso rau lub yias roj no. Yog nws tsis muaj kev txhaum dab tsi li ces nws lub cev cia li yuav ploj nrog lub yias roj no lawm xwb. Ho tus neeg uas muaj kev txhaum, tus neeg tsis ncaj ncees, ces nws lub cev cia li yuav khov tawg paj paug li no. Ces peb yuav muab nws lub cev nqaij coj mus rau cov dab tuag tshaib tuag nqhis nyob rau tom tej nkuaj tom no lawm xwb. Ces ub, thaum lawv txiav txim li no los mus lauj, ces Ntxoov Yias tsis pom qab yuav hais li cas, Ntxoov Yias thiaj li hais rau nws tsib tug neeg ntawd hais tias, kuv tuaj txog ib zaug los kuv kuj tsis paub xyov kuv puas yuav pab tau nej na, es nej txhob tu siab rau kuv, vim yog nej tsis ua siab ntev tos kuv es nej maj maj nej hu lawv lawm. Yog li no lawv thiaj li coj nej rooj plaub no coj tuaj mus txiav txim li no. Es kuv txawm hais yeej los kuv yuav coj tsis tau nej rov qab mus lawm, peb ua raws li lawv hais nyob rau lawv txoj cai nyob rau lawv sab nruab yeeb no na. Yog li no tus xam thiaj li hu kiag tus yawm yij mus txog ntua, nqis plhuav rau hauv lub yiam dej ua cas nrov xuav ncho kiag ib tauv nyuag pa ploj ntshis lawm. Hu kiag peb tug txiv zos mus txog ntua nqis xuav rau hauv lub yiam roj, ncho kiag ib tauv nyuag pa ploj ntshis lawm. Hu kiag tus dab laug mus nqis xuav rau lub yiam roj ua yuav tawg plig plig plej plej ho tus dab laug mas quaj qw cuag dab tsi ces tsis pom qab pab los tib pliag ntawd ces tus dab laug qhuav nkig nkuav ces thiaj li kom ob tug tub qhe tsaws tus no mus, muab tshem kiag ces coj mus tso rau puag tom chav uas muaj cov niag dab tuag tshaib ces muab pov kiag rau hauv ces huj yug dab tuag tshaib mas sib txeeb los muab niag dab laug noj tag tsis seem ib qho dab tsi li. Ces tus txiav txim thiaj li hais rau Ntxoov Yias hais tias, hais li no rau koj na, koj cov neeg ces koj twb tuaj txog koj twb pom hais tias peb txiav txim li cas lawm. Tus neeg ncaj ncees ces peb twb muab xa rov qab mus thawj thiab lawm es koj mus qhia rau lawv tej poj niam me nyuam, qhia rau lawv tsev neeg paub. Ho tus tsis ncaj tsis ncees ces koj twb pom hais tias peb muab raug txim, peb muab lub txim li cas rau nws lawm. Yog li no, thaum lawv coj mus ces kuj muaj ob tug neeg coj mus, tiam sis thaum lawv txiav txim tag ntawd ces ua cas Ntxoov Yias cia li rov qab los nws los ib leeg xwb ces nws txawm los txog rau tom ib daim teb, ces txawm pom nws ib tug kwv tij tuaj ua teb. Ces txawm tias, Ub, txiv hlob, koj mus dab tsi los? Ub, twb yog kuv mus mloog lawv hais plaub los xwb os. Ces tus kwv tij txawm tias, Txiv hlob, los hauv tsev so me ntsis noj mov tso koj mam mus mas. Ces Ntxoov Yias tias, Ub, kuv twb mus tau ob peb hnub no lawm ces kuv maj maj li, tau lawm lauj, kuv yuav maj mus. Ces Ntxoov Yias txawm los dhau ntawd los mus txog rau ib lub hav zoov, muaj ib tsob nyuag ntoo ces txawm muaj ib tug nyuam tub zaum ntawm qab ntoo quaj quaj. Ces ua cas Ntxoov Yias los txog ntawd Ntxoov Yias txawm hnov zoo nkaus li dab tsi hu hu saum ntoo. Ces Ntxoov Yias tig saib mus rau saum ntoo, ub, ob niag poj ntxoog nce mus nyob puag saum ntoo es hu hu, Yawg, yawg, los, wb coj tau zaub tshiab tshiab mos mos tuaj tso ntawm no lawm, los noj. Ces Ntxoov Yias mloog mloog, ab, ua cas ob niag saud lam hu hu li ntawd, ces nws saib saib hauv qab ntoo, ub, tus tub hauv yog ob niag poj ntxoog ntawd muab coj los tso rau qhov ntawd cuab tsov sav. Ces Ntxoov Yias mus txog ntua ntawd ces Ntxoov Yias tsawv nkaus tes, Me tub, los wb mus. Ces Ntxoov Yias cab kiag tus tub ntawd los mus ces los ces txog ntua ntawm tus tub lawv zos ntawd ces Ntxoov Yias thiaj tias, Me tub, txog nej zos lawm ces kuv yuav mus na. Ces tus tub ntawd tso plhuav tes ces tus tub ntawd mus rau nram zos ces Ntxoov Yias txawm taug kiag txoj kev ntawd los mus. Ces thaum tus tub ntawd rov qab los mus txog rau ntawm zos ntawd no mas zoo nkaus li thaum ob tug poj ntxoog coj nws mus no ces nyob rau hauv npau suav lawm xwb. Ces Ntxoov Yias muab tus tub ntawd coj kiag los mus dhau qhov ntawd no ces ua rau nws ram dheev hauv npau suav los yog thaum ob tug poj ntxoog muab nws mooj lawm, es nws rov qab ram dheev ntawd los mus ces ub, ua cas nws zaum puag tom ib txoj kev no na. Ces nws mam nco dheev tias, Ub, yog nws tuaj mus hlais zaub nees lauj, ua cas cia li los mus nyob li no lawm no. Ces thaum ntawd ces nws mam li sawv tsees ces nws khiav rov qab los mus rau puag tom nws lub zos. Yog li no, Ntxoov Yias thiaj li los mus coj tau nws tus ntsuj los mus txog tsev lawm ces nws lub cev mam li hnov meej mam li rov qab los mus tsev. Ces Ntxoov Yias thiaj li taug kev rov qab los mus, mus mus thiaj li rov qab los mus txog rau ntawm lawv lub zos. Ces nws los mus txog pom lawv lub tsev, pom tej poj niam tej tub tej nyab zaum pawg lug ntawm qhov rooj thiab nyob hauv tsev. Ces nws txawm xav zoj, Ab, lub tsev no puas yog kuv lub thiab kuv tej tub tej nyab poj niam me nyuam ne? Ces nws ntsia ntsia mus, ces pom nws tus tub tus nyab thiab poj niam hu hu tias, Txiv, koj twb los lawm los? Ces nws ntsia ntsia mus, Ab, puas yog lawv los tsis yog? Ces nws txawm tias, Yog los mas, kuv los txog ntawm no tab sis kuv tsis paub tias puas yog kuv lub tsev. Ces sawv daws hais zom zaws tias, Yog los mas, koj twb los txog lawm ces los tsev. Ces Ntxoov Yias txawm ob peb siab, Ab, puas yog kuv tsev neeg, puas yog kuv poj niam me nyuam, puas yog kuv lub tsev tiag ne? Ntshe tsis yog lauj. Ces nws txawm teb ib nyuag lo tias, Ub, kuv tuaj mus lawm tau ntau hnub es poj niam me nyuam nyob tom vaj tom tsev tos tos kuv lawm, kuv yuav maj mus, ces kuv yuav mus lauj. Ces nws txawm lug kiag lub tsev yuav mus ces nws poj niam me nyuam hu hu tias, Txiv, koj tseem mus dab tsi na? No twb yog peb lub tsev ntag. Ces Ntxoov Yias tsim dheev los, ub, poj niam me nyuam nyob zov rawv nws lub cev, ho tsim dheev los ua cas tshaib tshaib plab thiaj li tias, Ub, koj niam, tshaib plab dhau hwv lawm, muab ib qho mov kuv noj tso. Ces thaum no tus poj niam thiaj li mus ua zuj zus tau ib qho mov coj los rau Ntxoov Yias noj tag ces thiaj li mam muaj zog. Ces nyob tau ob peb hnub tom qab ntawd twb rov qab nrog poj niam me nyuam tsev neeg mus ua teb ib hnub tav su ntig, tshav kub kub thiab ces nws txawm mus zaum rau pem ib tsob nyuag qab ntoo so ib nyuag pliag ces nws txawm ib rau ntawm tsob ntoo ua cas txawm cia li dab ntub looj hlias tsaug zog lawm thiab lauj. Ces txawm muaj ib tug los npau suav rau Ntxoov Yias tias, Ub, txiv hlob, ob hnub ntawd kuv txais ob kis nyiaj rau koj yuav su noj no, yog koj muaj no ces koj ntxiv rov qab rau kuv no. Ces Ntxoov Yias tias, Ub, yog los me tub los tsis nco qab li lawm, hauj lwm ntau ntau thiab los laus lawm tes toob ces tsis nco qab lawm, es kuv mam li ntxiv rov qab rau koj nawb. Ntxoov Yias tsim dheev los, Ub, ua cas lam npau suav li no, tsis nco qab ntxiv nyiaj rov qab rau lawv lawm. Ces ua teb ib hnub ntawd tsaus ntuj rov qab los mus txog nram tsev ces Ntxoov Yias thiaj li txiav tsuag tsuag ib co nyiaj txiag xyab ntawv, tas tsuag tsuag peb lub yaig khuam ceeb khaum coj los mus hlawv kiag nraum tog tsev, them rov qab rau tus uas nws tau txais ob kis nyiaj yuav su noj ntawd. Mas zaj no kuj yog ib zaj uas tej zaum peb yeej hnov cov laus tham los yog yeej hnov cov laus piav piav tej zaj muaj ntsis zoo li no. Es kuv muab tham rau peb mloog hais tias koj yog ib tug neeg txawj txawj neeb txawj yaig txawj khawv koob. Thaum ub ces yeej muaj tej yam zoo li no tshwm sim los yog muaj dab muaj ntxoog, muaj cov nyob rau sab nruab yeeb lawv tuaj taij tuaj thov txog koj lub dag lub zog, los yog lawv yuav coj koj mus nrog lawv saib lawv xyuas, nrog lawv koom ua ke rau tej yam uas lawv yuav siv txog yus no na. Es zaj no kuv muab tham los xaus tso tseg li no xwb. Es thov kom peb txhua leej txhua tus ntsib kev noj qab nyob zoo, peb mam li sib cog soj qab mloog rau zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej no. Thov sawv daws nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua.